a que mirar, a que permanecer seguros de que todo es así, seguirá siendo. Jamás pudo ser de otra forma compacto y duro este perfecto en su cadencia mundo. Preferible no ver, meter las manos en un oscuro panorama Y no saber qué es esto que aferramos en un puro afán de incertidumbre, de mentira. Porque la verdad duele. Y lo único que te agradezco ya es que me engañes una vez más. Te quiero mucho.